they came to the tomb, and the stone was rolled away. Wala tu mai tunga mau, wa fuli e sea le ma. Ele mamau atu o vava o ma tapisa le larolangi e mise le kalesia. Ile patipatinga ma le wha mamalungo le misterio, the core mystery of our faith. Le maliu, po ngā ma le toi tū manu malo lo tātu wali. Ai tonu a manu o le fisili. O le a le mea tātu te iloa ai le toi tū. Fea tātu te sa ilia ai le moni o le toi tū. What is the resurrection? The resurrection means that the huge storm that separated the human race from God was rolled away. The stone that stood like a wall between humanity and God was rolled away. And now in Jesus Christ, the way to the Father is once more wide open. Now the eternal life and eternal happiness are possible for all of us. Fōlinga yo le toi tū. Ana le furi e sea le maa. Tātou te tū mau pea le o ona, le matui tui o le mamala ma le ala, o le maliu ma le oti. A wao le maa lea. Sa vailua ina ai le mafutanga le tangata ma le atua. O le maa lea na tanu mia ai le tangata e tū mau pea i le angasala. O le maa lea na tanu mia i le ngafo le tangata i le iau i le atua. Wa ngata i. Le mea le nao le tunga mau e leo se lua. E leo se no fuanga e lafo ina o tino tangata oti. Ale no fuanga e teu wai le mau. Tuunga mau. E teu wai le mau o le ola. O le moni leo le tutu. Ana le fuli e sea le maa. E manu malo le angasala. Le maa na manatu le ti Apollo ma le ali o le lalangi. O le whailonga wa aia leo le latu manu malo. Ai ai. Tanu mia ai ma le atua whaavavau. Tanu mia ai ma le tara le lei. Tanu mia ai mea uma. Ai manu malo ai le ti Apollo ma le lalangi. Ana le fuli e sea le maa. Tanu mia ai puponga. Le maliu whaavavau Yesu. O le whailonga leo le manu malo. Wa avea e le nei maa. O se maa e whaamanatu pea. E le soifua ma le ola. O tangata kerisiano me e whaatuatua. Pe o le maa na polo ina i le atua Yosua. E whailo na nuu. A maea o na lo le ato la au le whengainga. Le vaitafi yo li tana. O na maile ni maa se sefulu lua. E whaatau i tu a inga se fulu lua Israelu. Pou whaavai o le whengainga le atua. Le solo au ele na moni. Ia apostole sefulu ma le lua. O suli o tui mavave. Le whaawau e piko po le lalangi yaso nei. Awa maa i e whai le atua. O maa i e whai mawhamana tunga o Israelu. Va venga ma mea na tupu i ola ato o langa. O maa ola. E leo ni maa e tanu ai tangata oti. A o maa e whamanatu mai e le mau le ola. O se fe au le au Krisiano wa avele maliu ma le oti e lo se tui. Le hanginga le apostolo o Paulo yana folosanga mana la unga. E whamanatu mai Paulo wale ai se tui o le oti.
le o tio fea e lo tui a fea lo manu malo ona ua fuli e sea le ma e whaangalonga tāle te māle o le puleanga urukanga ke le lofa ia inga e le loko i lalo ai fai mali e longa kamai le malonga ngava e fai mali e anga sanguanga ki ngale o ngai fai au o le puleanga ai fai lava kanga ka ua fa au pinga inga le nganga o le ku e longa kofi malonga vala winga e le lua ngia la pule sesi fa epico po e fa kingo lava o faiva mangaia i lau pule fa epico po i lau kai ka ingo le kalesia o longa loko maua lalo e fisili e faupuanga a consultants le kalesia makonge la woska ulanga makua ai fai alanga fai uka e le avea mako faupuanga e sui e me manga oai o le koa le o le epic po me longa makanga e kau le fa makala longa kamai mo longa ngava o le kemel kaki ngali mako kalangoi fa soe ma fionga pa ke le sefo ngale la pio kanga kanga umaya nga mama ngua sa mo le langa fa le nganga nga ia mama ngua sa mo e kangi i lima longa ola o longa vai lia ia o onga fa ke lo sia me filosofia e nga mangu malo lava i langa ngava kaulia ku ile loko longa fa ku nga longa fa ku ang kau si sa mo au alpaki e sau ka penga le levo leo le au ka mai o le kalesia sau ka penga le lei longa mafau le ola o inga i fa kingonga longa kofi fa epico po a maka melon kofi fa os kaulanga mangingol makol vai ele foi inga le la u ngi kanga i so se foi fea le masa mai o ko fa mangingo yung fonga pe akaukala sa ngoa fola le upoeli ma ku ke ma ofa foi le lava ka penga le nganga pa ia o le ngei au nga whakauwa a walong ko finga le ka ko ki kilo ai fai kaunga mo le kusio fai launga le va ili ma makala mai fai launga le mea lofa le akua i kangaka o le kusio fai launga o le kusio whakakau le kangaka e lo loko nga mangaku o le kangaka e lo loko malau kele longa poko e lo le poko fa la onga le launga ele le kusio fai launga le kusio le poko it's not academic ni fai longa fa university fai longa e lo le poko lea it's just a knowledge, it's a body of facts that you may have. But le poko le launga I fai launga it's a wisdom. It's to put your knowledge in practice. It is good to know, but much better to be wise. Le poko leo le fai mai el kusio fai launga. O le kangaka e loa ola. O le kusio poko le whakakau. Le aka mai o le kangaka ngei whemai le kusio poko kangaka e poko. Le whemai le pesa maaliema al paki. O le poko e ka ua le olanga so se kangaka. Le aise mea e oi e lo loko e whaea o le poko. O le poko le pale a li le kangaka. A le poko le kangaka e loa ola. Ko ke le lau poko lo langi le fai longa. Kangaka o le malo fia fai longa, mo fai longa, o le PhD, o le Masters, Bachelor, Certificate, sos koe ngā mea. O isi wo over fai longa o mo ele PLN, o le pero le mafau. Ia ma le PLF, o le pero le fefe. O isi fai longa fou ngā lua e mengei. A le fai longa le pisel fai launga, o le kangaka e loa ola. Fai maila i o le fai launga, o le kikiro le kangaka e loa ola, kangaka poko lea. Fai mai e aki langa wa ai mea o leo langa. O nga kikiro la e mea leo langa, it's nothing.
E le ai ma se mea o iai. Fai mai leo le poko. O leo langa e le ai songa winga. E le ai se winga o leo langa. E le ai se mea o leo langa. E wha fia inga ai. Ma wha malia inga i le kangaka. Kasi ale mea. Le fai mai kusio poko. E wha kakau kangaka i loa ola. Ua ngā o lea kua e maua i mea uma. Ngā o lea kua. Ma fua i se a o ngā ngau ale poko e kau lea kua e ngaka i mea uma. Lango le vai o lea kua o longa wha maongi. E kala anga o wha kanga mai le babau. Inga uanga sala le kangaka le maa lea. Le maa lea nga wha moe ki a polo e kangu mia i ma le fofuanga lea kua. Lea kua nga penga le kangaka i unga fōringa maronga wha kusa. Kasia le aunga. E le rua. Inga ua wha e lea kua le pale ali i anga ngaruenga. Ua ngā o le kangaka lava ngā ke anga ia lea kua. E le fia ngai vingi mkapanga. E le fia ngai le fofuanga ma lea kua. Ua ngā o le kangaka. Pe anga le fulia ese le maa. Ua le koe maua le ngā. Wha kofala inga lea kua. Inga uanga sala le kangaka. Le wha maongi leo lea kua. I langa fia ngai ngā. E ku mau wha wavau. Le kusio foi la unga, o lo va ili ma yei, e ili asu ngai whanga wai le asu ke oki ai. E ili asu ke sele ai, e ili asu ke koko ai, e ili asu ke sele ai. E ili asu ke fusi ai, e ili asu ke ingo ai. Whamakala mai le kusio poko, mea umala boku kupiro langa o kangaka, ua ka oko o se alao. Ua uma pai ulfangue le kua, e leise me fau le lau langi. Ai fe mai le kusio poko, o mea ia ka lia kangaka o mea alofa lea kua, ia olai. Le anga wha o ngā ka kaue ar paki longa o langa. Le mea alofa longa wala winga kofi osi kaulanga. Sa olai ma le wha maongi yaso e kele, fia sifulka usanga o pa kele. Hoi longa wala winga, epiko po wha kumkumunga le karesia. E pik po e lenga o Samoa, a kaurore pik po, o le kalesia a koa. I le langi langa kula fongo. Nga hola i mea la iki a longa o langa mre whakau waa. Mea i roe kanga ka poko ka penga e lea kua. Le uvala au i ale li au lo whapenga o whai. O lo whapenga o whai. O le whinga kai o le ngei ko inga. Muli mau uma mako mula uoskau langa. Kwa whinga ka. O le whinga ka o alpaki e le mako mafukanga i loa. E loa manuva le whaiwhi au i mea le vai ai. Ma mea maa rosi ai. E aki langa wa ai mawhau ma loko la uoskau langa. Le mea ngai whiu ala uoskau langa e kui. Pea o le kui li papa fongi e kua le ngā ea. Papa le ngā e. Mea ngai le whai angi ngā whai unga kope la ua. E whai lunga le kakalo. Pa moe langa kakalo. Kele ke mo mama fuka maripaki i bawala. Mo uwa ai e longa kofi fa oskaulanga, le oskaulanga ufapa i inga. Ia la wo kom fai ma uam pake le lui. Te o maka un fai muli ai. Mo le mea o le ke o le kolu va beao. Ke o le kolu va beao ka kiki le kuleanga fongo mai ma le rosalio. O le siasonga o fea kuka e ala po. E ke kakalo kula rosalio la e ko fa mali e le iala. Fa mesa ngonga ko inga. Ai ko anga ke kakalo. Lava le ngā mo e karesia ako. Lava ngā mo ka ngako lai. Pia mo le sosoangi. Kanko le mawhakia le karesia. E le wha piko mongu ia kasi le anga kakalo. Au ka ngaka umo le karesia. E o i ka ngaka lako ki whaia kala le pipo. E kakalo ia le pipo. Le mafu anga foi leo longa malosi. Le mafu anga le fefe ai. E le foi.
o winga yo le pipo e whaangaronga ka. Asa ungoa e ku sae ma lele o le kai kai i sa rira. E le me ia langa launga, e le foi. E ku sa oa. Ka ngaka wa kofi ma wala au winga le akua ma whapa ia inga. O wa ma le luas fulmo kupu kau sanga o le kofi e piko po. O al paki. E le peru ka kingali wa leva. Ka kingali longa kaimisa e longa i me whakingo. Le kangi limo le olanga le kalesia. Awa fiu ai si e whakalikali e ka pawale o ka kusi le au ka kingali e pipongo al paki. E le whaingo fie fu kemi nga kuulai mai ai. Ia al paki le pā maisi e pipo le kalesia. Al ka ngaka le upu fuinga le akurenga whai e le mea. E ke whanga o mai wa lewa nga kofi oe ma ngā bolo ki ngā. Mongi le ngā upu. Ngā re ki e lau al paki le lau alo long ki ngā la whanga o mai wa lewa nga pipi e long kofi e pipo. Me le sisere ngā upu le ali. So se ka ngaka. Le wala au le kua e sila ka ngaka le kingo. E wa ai le kingo pero wa ai ngā. A le perfeka ia, le kufingo, le wala au wingo ka vika. E wa ai le kingo. A le kua sila i le nganga. Sila i le loko. Le ngā le kua. O le kele o le downfall, le kalesia le lai inge. Kau mo fai koe su e meise si e piko po. Kala si e mo i fo sefo. Ia po pake le lui. Ia po i fai fi au le leia. O le ku oi po pelanga i oke. E kala si e ia. Ia ku lai mo se koa. Ia umak se koa. Ia ku lai mo se koa. E wha ua ngaru ia. O le ngaru wenga le piko po ngo fai mo le kalesia. Sa ufa la le leila ua fionga. Malo. Wa e alu mo se ka penganga o se kako Worldcom. Se fa vi vesi fa vi vela ma fa fi au. I lo sola ese kia ya kamar pure anga. A o le foku mai me ki kele pure anga e lama singa o le asa. A ke masalo o lo sola ese. O le aku malo si ke kalo mo le kalesia e misian ka penganga. Fa fkai kele tama. Fa fkai le lofa pure anga. Fa fkai le lofa le kalesia. O le mako kalo ka fi mala lo finga malanga. Mapu oku o ele langi fa babau. Le malo fa o skaulanga o lo wali, le o skaulanga sili. Le enko fia o ya vema epic po. Fa ululunga makai kai o le kalesia. Fa maisi aku ya inga, o me masangsi. Ya maisi la fionga sister. O le fakul ko inga. Kai lo lo fe lo kama ngile ku le ngalwenga ki alu mangame alo fa i le ngalwenga o i ulo ko singa ya me se ai ngole pipo kasi ngi me esir ko inga o lo ngai ese le alo fa ya le ma fe nga be se lo ngai e ka umel ka nga o le ai nga le nga o yesu nga fa nga o lo ngai e li fa nga o se frasaping fa nga o se bank po se market Yesu fanga mai longa ainga. O mele kupu ka ko mako ku lo wola wa maka ngalo ai. Kam fin ko yo ku ai o ko nga ka ngi sil. A le ku ai ngi o ku sa mo ngo foi. Mangu ye finga malanga ka kama ya mangu ye foi ka penganga lo fioma pa que se fokimo mo uso os ka ulanga ngei ka ko ka ma vai ka ya pe foi. Ya que masalo la ngo fo pa que le lui. E aku marko inga yo o pe aku mo ko le la fa ka nga ko lo fionga pa ke le ke ala infa me felo il pasca milo au kilanki ya manguir ka ko ma ka ngi aso so te ma lo malenga pa ia